Whawhitaitere le tua le ne yaso matango fie. Waia mai amo I mātou. Mātou te o mai mātou te tapua I lau fio. Whawhitai o whamanianga. Whawhitai lau alofa. Whawhitai o mwhai ona mātou whanongolongo I upu mai lau fionga. E mawhai ona ta iala I mātou. Wa'atontonu ina I mātou se I o I le ola e whaavau. Tu mai lau whamanianga ia te I mātou le ne yaso. La ngaina lau fionga. Ia veo se fatu e pau se elelelei. Ina ia fua maola ma lau siusi ma ia ola ai lau e kalesia. Whaau le nei upu le nei aso manuei me uma mātou te whaia. Atasi inisi umwhai ona asia simai le nei aso whamanuia lau tua ia te ilantou ia o ngā se upu mai lau fionga I whai ma whala I au ma lu tau ia te ilantou I le lantou wasia simai. Onoro suafa Yesu. Ameni. Ya, te whatalo whatu, le nei aso. Ui, whakai fo I mea rau whaila, ngai whai mai nguru vai. O le vai o se mea pito sili lea ona tā ua, I le tino le tangata. O le atono le tatou launga whaila lea o le vai. Ya, whatalo whatu, le suafa man whaftai sina mo le vai. I le suafa man mara Yesu Keriso, nisi mwhai o nasi simai. E pea o tau mātou o mamae, tau mafuta whaatasi, masi ia turi inga I le tua. Ia o se whaatalofa, tifo I le sunga I le apostolo, ma le wharitua, ia ma sunga I whawhiangainga, ia ma whanitua, ia ma le loa tātou mafutanga po le ainga le tua. Whawhitai le tua, mwhai on taita I mailo, tātou wola mo le tātou soi fua I le ne yaso, whaupopo yaso lo tātou wola, amen? O ina ilu tau talu e tātou te aulia maile nei aso. O lea ua vevesi taua ma whaamai. Ia, o le mea iai e paso saro ko iti pase pomu I tua se whare se ainga. Ai vi ia lea tua. O lo au maia ia te tātou le ola whaatua tua ma le ola manatu ia te ia. I le isa mea tātou te popole ai. Nga o meo amatanga o popua ngā ma whaingatā. O tātou o tangata I lea tua. I le popole se mea tasi. Au le fefe. Au re fefe tātou pia tele lau whamatau, teimi nei o tangata, o loo pia whaaleongo lua I le atua, teimi nei o pia o te mu, o le pia fefe, au tātou, tu lunga ma whamalolosi, amen? O se tala, le nei aso whawhitai, I sunga I le taitai, ia o mātou lea, o mai iai le host po le taitai inga o le tātou sauninga, I le nei aso whawhitai mo le nei avanoa, ia sa o whamaile sunga ia masi e tau tai lenga. Sa hauni o ele la launga pa kusuri. Ia ai whawhitai le atua na o sa hauni. O sa hauni taimi sa o saua I te tono le I le tatou a inga alotu. O lau ta talo le atua. Ina I whao ngā o te launga ina le upu ia vea au. Ina ia manu ia seisi o tātou. Amen. E mana tua le taimi sa au nau whaktua o te fia tu I lunga I. Ai a maia o le atua. Wha alu I kua o le umkuka. Ai vai whainga le atua. Ai oa. E reo sanga ngaka kuka. O ke rei lo kuka. Ai ngā maia le atua alu I kua I o. E ke a maka mai kua I o. A maka mai whaforka paka. Whawhetai le atua. Lea ua au tu I lunga ngei. E wholafola le upo le atua. Amen. Le atua o le atua. Mai le amatanga se I o le ngatanga. Ai whātua tua I le atua, e te mawhaia mea uma. Mai awana I lai titi pe te lelo whaia peo le awha pe lai titi pa le fortunap. E o sisi wa I le fortunap. Yes, ola. E tei pia mai mea tia wa pea. A wha pe ngala whātua tua I mawhainga I furi ai maua. E wa ailai le matau tia. A ke lela. Ola. Longe mo vai si ia langi ai. Amen. Sai ai se auso. Tongo nui o akipito. Ne auso. Faile lato fatoanga. Faile mo mole. Ave ala fatoanga I fu la fale le anga fatau I fuli make. Ke fuli make ke lata I fu ye. O le waso la sa lingi ta vale. Sa ave a singi so fongua. E te mine ia na auto vai pasi atu tava le video o fa ila ye kua
ile o ngai se asingi a waso la sa fanga asingi manu na la asingi o se manu se le ta o te ni tunu sa la auso o faia le ngaluenga tele o taimi ave ang mai free market a wahalu alu o matua le asingi o ko inga a o ku le me fa ka o i me o ko gigi umar free market fa mai le auso ke roe sili le averka asingi ka pe ave mai le uso makua aua e alo lofa ke le ori ile la asingi la ngor ke le o le ngaluenga sa fa ya asingi ni mai le o langa ko le ori fa lo la yor kong la avera ka asingi kia ise me mawa ya ungi ka ko vai wa le ko ya nga o no la ori kia ya la asingi fa ya ngaluenga sore ke kira ori ko me la asingi no mor fali al mawa le menga ya fa ya ko kia ile ya fa mai lo le la ori o ngu ore se le sengu so mai ngu o le avele la awe elise lua kele e ku ila nga fa kongu ngu e o ka ai la pis ale a ku la ila lo male asing konge la ya konge ka wa ya kula pis makangu mi ai la asing ma uma ya mo nga ola o le meu ku kongi la la o lo se te lo por le leoling ngin kene kongi lo ila lo la asing fa kongu le ni o ka ai la pis o le meu ku kau aya ko lapis e kangaka le afo lapis ma soli asing sod se ilong wa he mai ki kiro ko uri ko me fa asing ilong o se tau ala le nei tala e fa nga mo tatou o lapis umai e tatou te fa longo ye ima soli o vai awa ke kau ku lapis e kau oi langa ke re ilunga wangi mea fa fita uli mani na o langan ngi o fa fita uli hale le fa la tu disi e solia yo vai o le e ilunga a vea o matoa amen ya o se tala pu na ne fafi ya to no tato la un fona ia le tua lo na lo fo mo nga le lei tu tonu o tato ainga o vai fo suinga pe ona iai po ana po I koneti tato tasi o ma nai al mato fa soa vanga po ma le auso I le ronga nga lue ronga au na le tua ina taimi mana tui foi wa saudi fiu ai longa mo nei mea ai longa au le tu mau se o fa va ya o ia le o le pale le ola amen so se fa ftaina ri sunga I fa fengainga ya sunga ho apostolo ono nei le ma me matango fia wa swinga I fa fo eno tua tua lunga nei o isi e o mai lunga nei pi fa kai o pe juri mo to fefe ai o le tua e so soani mo tatou nei tu la ya la su e la tusi le mo luar Salonia le mata pu mua fa upu e valu ya ma fa upu iva luar Salonia mo ta pu mua fa upu e valu ya ma fa upu iva a moa fa mai amen ya malu o Salonia ngai luma la kalata ile ya a moa o le ana le lua fa upu o le tusi lea ya to so ele no mare su tato fai tau tusi ne yaso ma nei e tato te fa longo ai I upu o fetalai mai ai la fionga le tua mo tato luar te Salonia mua fe upu e valu ma fai poiva tato te fai tau la fe la fua mo fai tau o tau amen ile fai upu e valu fa pea ile afi mu na te taui masui ile iloa le tua ma ua le ana ile iloa le lei o tatou ali o Yesu Keriso ya to su ela tusi ile mareko sfuono mareko sfumaleono fa ipo sfumalima ma sfumaleono mareko sfumaleono fa ipo sfumalima sfumaleono la fa tawar fa ipo sfumalima a to fa tawar fa ipo sfumaleono
O whetara ia tu foi o ia ia te ila tau. O atu ia o tau i le lalulangi umba. Nā tala ia tuai le tala le lei i tangata umalawa. Amen. Toi su e lau tusi i le Ioane o lom ta upo sfulu malua. Fai upu e faa sfulu malvalu. Lima sfulu. Ioane lom ta upo sfulu malua. Faa sfulu malvalu. Ya, mali lima sfulu. O le faa leo ngā ia te au, ma ua le talia u upu. O ia te ia le tasi na te whaasalaina ia. O le upu o au tautala tuai, e whaasalaina ia te ia i le aso na kaanga, na tanga. Amen. O se matua mo i tātou, wa amai mo i tātou de nei aso e whapea. E amana ia e le atua lo na upu. Pe amana ia e le atua lo whaatonunga, po nisi whamtaranga. God honors his word. A tonu wa tātou wa oianga, ma tātou iloa, le atua le tātou te tapua iai. A tonu nisi, whataria Yesu, tutalia ia atua, kapleia se kai, pa o nisi wa leva na o lai. O le mea foi wo o mai i te lo tangata nga tere sol muli ai tangata ona ai e lo la to mafofau ai longa e tupu nei mea ya wina i tono la fionga le tua. Amen. Mea foi na ya ti le ona momo wa ile alu sau ona o la ile masor salo ile loto. Ai longa e tupu nei me o fetala mai le tua ya ti ta to. La to te fa longa i tangata. Se fai ngai mea so le ai longa ya ma. Ele o iai le tua i tonu o le loto le tangata na. Lai masar salo. Ai fa mai le afionga le tua, o le atua mai le amatanga, se i o i le ngataanga. A o tātou o tonu i le tua, e iai lo la tātounga, e moni mfa maoni mea i e fa mai le tuspaia. Amen. O le tua e sirisiri ese. O le tua na faya le langi ma le lao langi. E le ai se si ne whaatusa i le atua. O le atua fo i la o whaatonuina i tātou. O le mea le ai whai. A mata mai le whenga inga tuai, sa i ho o mai di teimi nei. O le atua le whaatonutonua tātou. Amen? E iai nisi o tāla le whenga inga tuai o te fia au maia. E whamanatu maia te i tātou. E moni, e amana ia le atua lana whaatonunga, pola na upu. Ia tātou nofo ma tātou loa, e sao, a whaisa e masor salo, o le asoni nei, o te tau ona e loa, e moni maoni upu le whai apopo i mai le atua ia te tātou. I le kenese, i le tala masani a tamu maeva, tātou loa ana whaatonu e le atua ia a tamu. Awane e ai le la au. O le daso e te lua ai, e te lua oti ai. O le whaatonunga nā le atua ia atamu maeva. O le upu nā le atua ia atamu. O tātou iloa le atala o le ale mea na tupu ina ua soli e atamu le tala le whaatonunga le atua. E le i whaapena sau le atua whamai, o ia, madia langa leo, ia sa, ia kue. Na whaatau nuu lava whaatonunga le atua, na ia whaia iai. O le aso e te lua ai, te lua oti ai, leo ia ilang sala muambuana nei leo oti ai tātou. Amen. O ina whafangu mai ai tātou, e sao. A tātou whaitau le tara nei tātou te iloai, e sao ma whamaun, e iai langa taanga le whaatonu mai le atua, e o iai. A o mata whaitau le tala, o te unofo ma o mafofau ia atamu. E mai se o nga te le te o le afa ma le tala ia te au. I le tūlanga i tutono le ainga. Me se hai tātou ta mama tina, o le tele o taimi. Ua pia ngalo e le ta maa, longa ngaluenga mo longa tiu te tutono le ainga. Me o whaatono ina i le tua, ia te ia. O le tele fo i o ainga. I pe o whaalango lango
I le tina, e whaia ngā ruenga. Pe take over langa kiu ke kaunga whai. O le mea lai tupu. E toi punga aku i ai le tina, o le mea lai whai. I a pe fiki mai tina. Paula le me moa le oso e pukal maka. Amen? Ona o longo o ngaro whapena le mea leo ke au mai a. Ia a tamu ma eva. Ina ua whapea, o ke au whai a kamu. La ngai longa whai maile a kua o whai kua o eva. Ia whakue ai loa. E lea masi whapea. So le langa leo whai maile a kua e ama. Awange e kango ai le masi whapea ngā lai ka kou. Ia tātou loa. Ai le taimi e whai mai e le whautuanga tina pia mai whai pia li whale tonu. Tango lai pi awa sie mea nga. Ua di sang. Risi pia tamapi mai lo risi whautuanga tina. Ia wewa aila ia i re ia le wasi ikia mai sori insa o le li meanga. O le meanga e whale kong. Ai o se awa onga fwoi le moi tātou ainga. Ia tātou loa le lea ta mālonga tiute malonga ngā luenga ki tono le ainga. E whapea nā whoi ona i loa le lea e tina longa tiute malonga whautua ki tono lenga. Amen. E whapea nā la le mea lena o ia atama eva mamba whakoanga i e tena. E le i whapea na sui ai le manatu o le tua. Ina ua o fusodi e eva ma atamu ma eva lana le whatonunga. E le i whapea na sau le tua toi sui. Na tau nu ua le mea na tau tala i ai le tua. E oti. E te whamalaia ma whaia i a isi. I le si tala lona lua o le tala le i a noa o tola masani fui. O le whaituanga i a noa o le whatonunga le atua i a noa. Ia o mai le lolo. Wa ai le atua le nuu. Tele le angsala. Fia dona pe o tātou. Tele le le anga umo o whai. O na whai leo le atua i a noa. O le ao o mai le lolo i le larolanga. Nāna tau whai tau i le unga le tala le i whapea fo i na latu le atua. Cancel le lolo. Ia maria ia. Sa rei kui mai ia se ia se si taimi. Fia se furu tau sanga sa la unga ai. Fau va le lolo le ao mai. Aia. Li eise rango ia whamai. Kanganga va ia ko rea wo uru. Urfale ia ngoa male ainga ko kongo le va. Ala ai whai alea, i ngua ma, whai awa solu, whai mele. Inga ua o mai le lolo. E li whapea ngā whapea le atua, ngā sui ai se manatu o le atua, pola ngā tala. O le awa onga nā le mo i tātou. Ia tātou manatua. E le sui a upo le atua. A whai o le ofetalai mai le atua ia te i tātou. O le atua, e le peio i tangata. E le peio, e o a i tangata mawarulunga, o malo ne au eva vai ai te lenga soli tu la fono fai ai o si soli e le fa pengale atua i le taimia o la titi la fana e taimi uma ma to te ole loto la tala le la fana te ola vale lo le loto sasa oi te ola vale lo loto sasa nei fa pela la watali po la fin e se la tala no la vale wa fafo sasa le sa ke va ai e o kulisa inga ngi ko ale mi ai sea langa fo la le i a o le taimi ai ke misi ai na e lola ia sa wa li sa buvo ku ka lo ku ona e lola le se senga langa o ta toma le tua o le tua no way if you say no don't ai o ta to o me na e o inga i fo ia u fa na ina tato fa na mai no fo i o tafa respect o le lotu le me na tato te o ia e la le timi fanga nge tai pe o matua lang fa na fa ya ku le mela so walo sa wa ya sa wala le fa ya e la ma le tu nga fa na le sa e fa ya lo le me wa sa ai o le mela tupu ya tato ale fa ya le tama fa tau nu longa tala le nga fa lan fa na te vai le mingo yo ka me ku wa kiringa ula vale ya ula vale onga ola lo wa misi le kala le nga fa tonunga le nga fai o le atua le ai e le fa pena o le atua o le mea o fo mai o le mea o fa tonu na ta to le atua ta to te fai o le tau unga fo na amen ile tala muli o le tala le ile atola au o tala umaia o le mea sa tupu e a inga i fo ta to moni e foi o mauian tatu fai tau yang le la o fenga ngofo o fa to nunga fai ngale tua ya tatu ya ona tatu mo tinoa ele pepelo upuya ele
Ni te o te lo i tātou masa o salo pa mai sori. Ai longa e ka ungu nge. E ia ke whaalongo i. Whaalongo i ka ngaka. Mai sori. Ka ko o so o yoku. Ai longa e ama. Ai o te tau ia te oile tai auni. E tau nu. E tau nu upo o forfolaina e le atua mo i tātou. E lepe pelo le atua. O le atua le tātou te tapuai o le atua e. Na whaia mea uma. E tātou i loa e tātou. Whawhitai o le tātou te ewa le lau whau malu. Le te lele awa noa le au mai a te tātou. Tei pe o noa molo na a. Le tātou te ewa. E le teimi e tātou ma te tu i, se tu i, pia. A lea e iai le fingalo le li ina. Ma tonu nai tātou. Tātou te whaia. Ia tātou wola mo le tātou. E le teimi tātou te se ai. E le teimi e tātou te vai ai. A ia tātou mautinoa. E tau nuu forfolanga le atua u forfolaina mo i tātou. E rā fionga pa ia le atua. Amen? Amen. O le tala i le atola au. Ia o nau tau silifia le nā tala. Tala whamatara soo. Whaitau soo. Ia iesesi e le whaitaua. Ia tano whaitau. Ise whaima nei o nā. O le tala. Ana. Wauni. O le mea masangi au yasura. Au whaikau le kuspaia. O ke ka oko whaikau. Ngale lua ya moiro. Ya fa velanga moje me leiva. Ya mo. Our timing nei. Le lunga. Ka wa chefi. Wa chefi lunga ai. Ora ko la lo ile mo. Ya, e fio mele tua nga lua fa mo. Ai se yo la tenho ka ngu mai le la café fele alu. O peiar ka kan fa ka kus peiar ka. Amen. O le tala masan, tala le tamo usa, nga avele atola au, whaile tua, aua ne pa isisi le atola au nga. Aua, whamele tua aua. Ai almen tupu, ia ai ona o le vai atua usa wa, tau pa uila, oso, o le awhaie, le ngaruenga le lei, ere se ngaruenga le anga. O le alofa le atola au, ai ia mauti noa le lei, le umona fola le. Ai la ana whapea mele atua, o sawi usa. Na sa alonga ruenga ngai fai. Le ai. Na motua I madiwa sko ingo usa ba. O inga. O loai, o tato loai. O le tua le tato te au nai, I le pipero. Ia tato wola manga fanga fala, mal tato pe ona fai tawa, ya upu ya fai mai ele ma rekon tato fai tawa. O le fai ale ang sala. I fa sala ina ia. O le fa to tua fa, e fa ola ina ia. O upu moni ia tato. A fai la sa e maso salo sa e whapea e ainonga o le tātou te eva o le tai e teimi tātou te le tua, alu tua, sau ton whamerika la venga le te pe ko'ua te halu, te olu ala ko halu, kam whaia ia eo, ma ia le whamtalanga le sunga le apostolo anga po le shea whaia mātou i le tala ia a per amo a tonu fo ia nga mo tātou o le tātou te malanga o le tātou te malanga I se whātusa I le ala tanu ia ka ule ala tanu mo le awala e kangu ia la I le se awala ma fola e ke la ala ai mau hai hio ma o le awala I makua a ere ke me ku ia le vai e le au nga e kamanga a kama e mama ia ere ke me e ku ia le vai ai pa ufo I mo ai afainga ia la wala le so ai fa tusa la tato o lo tato malanga ia awala ne e pa u e vai ma elu watu ia tauanga e tau fai mai e hei u le tau singonga I le pale lola amen so se fa mahalosi na mo tato mai le ma taiona e luasu marfa ia o taimile nei mo tato o le faingo fie tātou wa aia taua ma usi ia taua malo isi malo so ole amatanga I o popo ngā mati ngā so te whamalosi a tātou ainga o aha lava ni whawhita uli ma ni sai tianga ia tana noa I lesi whasea I maia fo ile mele o whai mawhtanga ia e whai o na whasoa I lesi au te iengi whawhita uli au te tau whai e Ngange ngā pe
fai lo uso, mana mia se soani, mana mia te talo. Mana mia le fa malosi. Ine nei vai tau o tatou aia le tele o me tupu ia. Me fa mai e fa ai lunga o tatou ulu. Tatou le tua le se me pole ai. Le se me fefe ai. Fa manuia le tua ile nei aso, fa manuia foi le tua lo fa fonga. Manuia tele le nei aso ona le suafo Yesu. Amen.